Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulime kan agtal na kayon. Tairugi tayon ti sarsarita tayo anapaulwan. Pamati. Estranghero iti lugar da Jason ni Tata Pablo ubing. Ado ti masmasdaaw no sadino tinaggapuan na a lugar ken no addapay kabagyan na. Tamanipod simmangbay iti nasao a lugar tilakay. Awan ti uray asino anang sarungkar wano nagbalinla kuma asa nga ili na. Nagaget ni Tata Pablo ubing. Ngamkay kayat na ti agmay maysa. Iti maysa nga aldaw kat. Mang Pablo, agmatoon ti init. Aglinong kapay. Ay, sige lang, Marta. Tas kan nga ring Pasko pa dito ang aramidak dito italaon. Tama nga ano akong iti amaw. Di mo pagdanagan ni Temyong. Nasingpot dayjay nga akin daga iti suksukayam. Nakababain, Marta, ano jak malpas dito. Iso nga ring Pasko pa'y. Sikati makaam mo. Nga lang arod, lumabasak pa'y. Sige. Talaga ang nagagat ni Mang Pablo. Ado ti atiwon na kadagiti lalaki diti lugar mi. No maipapan iti panagtalon ti pagsasaritaan. Tinakaskas daaw. Iti edad na asisenta. Napigsapay laeng nga aggammulo iti daga. Ay na, nasaklamay sa. Panagkunakit. Libas abalod nila kay Pablo. Ala ni daytoy. Apay atilay pagbaga may papan ka ni Tata Pablo. Kit no manipod simmangbay diti lugar tayo. Awan pa apulos ti nakita tayo ang nagbali na sa ngaili na. Kat anya kumangay no awan. Oh, diti kaya ta sa wunday ta kat aglemlemmeng nila kay Pablo. Kat ti lugar tayo tinapili na paglemmengan. Ha? Isorumbeng lang agannad tayo kanila kay Pablo. Tatyataan mo tayo. Ang mga nukilat apagaramidan na tayo kit di iti dakas. Nagaget ka unay, Manong Pablo. Ang mga niya ti mapasamakan ka. Ay, di nakpagdanagan, Timyong. Kabailak. Sikat ti makaam mo. Ay, huwag kaya, Manong. Madamag kumanlaan. Adda ka di pa'y kakabagyan. Awan kabagyak, Timyong. Agmay-may sa aklaeng. Ha? Daita ti agpaisaw. Kaya't mo asawan pimusayan dagiti kapamilyam? Awan ti pamilya. Ha? Amok amas-mas daaw kayo kanyak. Nga maamiris yun tao no apay akila at asimbang bayak dito lugar yaw. Ha? Ay, talaga di ka maawatan, Manong Pablo. Ay, kas itinakunakon. Maawatan yun to ti amin. Kasta timbaga kada kayo ni Tata Pablo, Tatang? Wen anak kao. Isu ana borbor tya anak itikas jay asinauna. Tatang, Nang runaket nariknak at talaga ang nagtaod iti kaunggan na tikas jay nga imbagana. Isu mas dawa ka na kao. kayat mo kadi asawan nga dakarkar na iti kinatao ni Tata Pablo, Tatang? Kasla-kasta anak kao. Jak kayat ti agatap iti patakatao. Ay na, no siya klamay sa. Mamati ak iti pamati ti anak mo, Marta. Ha? Anya nga minti ibagbaga ni Jason nga anak ko ay maming. Dakes atao day jay a Pablo. Anya? Wan, husto lakit DJ ko na ni Jason. Adakes atao day jay a Pablo. Ang mga nupod no a kriminal day jay. Imbaga ni Jason nga anak ko dayta? Wan mat, kat mamati akin ni Jason. Sigurado nga dantulat tapakaklaatan tayo nga aramiden day jay ala kay Pablo.
Tingak ba't siguro mababalaw, nanang? Ngamin, talaga sa bali atap ko kanila kay Pablo. Jason, Masigurado, dakas da dya tao. Ang mga naan yan tukit iti aramidan na kada tayo. Iso kasayatan siguro no papanawon tayo langan dito lugar tayo. di ka agipapan iti kasta, Jason. Kandi ka man agaramit iti may kaniwas. Anya apapanawon nga ibagbagam. Idinto tawan mo ti dakas nga aramidan na. Ay apo nanang. Panag ko nakit na brainwash na kayo matanda dya alakay. Jason, Talaga mo. Iso didak to babalawon no pagaramidan na kayo iti dakas nila kay Pablo. Ket di yun to kumakunain asaan kayo a pinalagipan. Agmerienda kayo pa, Tata Pablo. Ay, agyaman naklayla balasang ko. Ang saan aday tati ginagarak, iti umay ko dito'y palayaw. Ala, ni Tata Pablo. Rumbang laang nga ikan kayo itimakan. Agyaman Ay, mitatang mo nga'y. Sumangputan day jay, Tata. Orayan nyo labiitan. Ay, nanas ka na makasaritak ti amam. Iso ti amok ang makatulong kada kayo amin dito'y alugar tayaw. Anya ti kaya siya asawan, Tata Pablo? Maamuan yun taw. Ibaganto umatlakan ka ti amam. Kayo mo't gayam tinang ibaga kaninanang iti dayta, nanamaming. Kat talaga mat ngamin. Kan maysa, awan mat siguro ti dakas na. No imbagak kin ninanang mo, apatyak dagiti imbagam kontrakin nila kay Pablo. Nanamaming. Kat amom, Jason, masiguradok nga iti mabiit. Addanton mapasamak, aday jay ala kay Pablo ti makagapo. Nanamaming. Wun, Jason, uray po utem ti imbagak ken ka. Iso anas ken nga aganad tayo. Tatang, anya timbagan ni Tata Pablo kang ka? Ay, jak mo, no patyak wenno saan anak ko. Anya? Saan anasaya at timbagana? Kaya't naabala agak dagiti kalugaran tayaw. Ta mapantayo amin iti nangato apaset to'y lugar tayaw. Ha? Adda partikular a lugar ije bantay nga imbaga na apapanan tayaw. No kayat tayo kano ti maispal iti dilubyaw. Ha? Anya ati Lubyo? Dakkel alayos anak ko. Anya? Kaya't nang iwaragawag ko kadagiti kalugaran tayo day taapagtaeng. Ta dagiti kano namatay. Maispal day tinasao at dilubyaw. Tatang, awan mo't siguro ti dakas na no agtungpal tayo. Saan ka di? Ay, awan yawn. Mamat pa ti kayo ukit din iti dinuduldog asawsaw. Ay, si Kamot, mameng. Saksakbayan milaang ti babalin ang mapasamak. Ay na, linuloko dayta. Apay, Diyos aya day di ala kay Pablo. Tama ibaga nakit din noan niya ti mapasamak iti masakbayan. Ha? Iso ano paloko kayo kenkwana. Ay, makamu kayo. Basta da kami kadagiti daddo maakalugaran tayo. Saan kami asumurot kada kayo? Manong Pablo, masurunen dagiti kakadwak nga imbay ditoy. Anya nga min atalaga ti makagapaw. Apay ng bagayo nga adda ti dilubyo. Kasi tinakuna ako. Dito'y masubok ti pamatiyaw. Kit nagasat kayo nga adda ita dito'y tamay salakan kayaw. Maisalakan iti anya, manaw. At daitaan ti uyong, daitaan ti bagbagak. Manipod dito'y kangat ko na pasat ti bantay ngayan tayo. Makita alinamot ang didakkel alayos ti lugar tayo. Jason, anak ko. Agyaman ang tayong manugot ka, sumurot ka niya. Agyaman ang tasaan ka anagbati iti lugar tayo akas kadamaming. Kandag iti daduma pa. Anang, Gusto gayam ti imbaga ni Mang Pablo. Agpay sugayam ti dilubyo ngay bagbagana. Manong Pablo, da ito'y laengan ti taraon tayo anabate. May sa aprutas,
Kenti kakaisunan at tinapay anabat-batay. Saanin nga umdas at araon tayo amin nga adda ditoy. Uri danom amainom, awanen. Timyaw, ikabil mo dito'y supot anabat-bate ti tinapay ken prutas. Ket ti danom anabat-bate. Yalison mo iti basit aburnay iti abay kao. Manong Pablo. Agtalag ka kumakanyak. Aramidem timbagak. Ket ipasigurado ken ka. Nga addan umdas akanen ken inumen yaw. Aging gangag nadnad tilayos anang lamot iti lugar yaw. Kaslasan ko pa'y lang apat yan, Layla. Tian niya, Jason. Tinapasamak diti lugar tayo, Ti kinadatdatlag anay matangan tayo nga inaramid ni Tata Pablo. Talaga at Tata Pablo kung kunam ita na. Saan akas idi lakay Pablo laang ti awag mo kankwana. Layla, Ngam kinapudno na. Uray siyak. Kasla saan ko pala ang apat yan. Ngam agpaiso ang napasamak. Layla. Agasam ti kasjay. Sumagmamano abulan anang nangantayo iti prutas kan tinapay. Anagtaod iti nagbasit asupot. Kan iminom tayo iti danom anagtaod iti basit aburnay ako kwa ni Tata Pablo. Uwan nga rod. Agpapada tayo ang nakaimatang. Idiin kabil ni tatang mo timay sa aprutas. Ken tinapay iti dahi asupot. Ngam, imdas akinnan tayo iti lasot ti sumagmamano abulan. Bayat nga inururay tayo ang nagnadnad ti layos. Karkar na gayam at talaga ni Tata Pablo. Katkalpasan dahi adilubyo. Saan tayon adakita ni Tata Pablo? Kaslain salakan na tayo laeng anamatikan kwa na. Nakaro ti sigdaaw dagiti agindag ubing nga may-maysa tinaamiris da. Ano naan anay gayam ti pamati ket kabailan na ka nga isalakan iti oray anya akita ti peggad. Bueno ubing, ditan tinaggibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Ferdinand Feria. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakadulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.